Se toutafe normal ki nou gagn bann epizod kot tanperatir enn tipe pli elve, apre nou gagn bann sansasion de freser. Donk, li ase normal pou enn mwa doktob kot nou gagn bann variasion parey. Pou azordi, nou pe atann enn briz de mer, setadir, mem si an se moman, sur la mazer parti de lil, nou ena disoley, me nou pe atann bann niaz ki pou devlope lokalman sur Maurice mem, setadir sur le plato santral e laparti sid-wes de lil, e sa bann niaz la kapav aport bann lapli lokalize dan sa bann sekter la. Omwin ziska se wikenn, nou kapav dir ki nou pou res dan enn sitiasion kot levan li pou leze, e sela li pou favoriz enn tipe bann devlopman niaze dan lapremidi avek bann lapli lokalize.